Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Мускавра экологи ҫулталӑкне халалланӑ телемарафон иртрӗ. Ачасене професси суйласа илме пулӑшаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Янӑш шкулӗнче агрокласс уҫӑлчӗ. Шахмат вӑййи ӑс-тӑна ҫирӗплетет. Чӑваш Енри чи вӑйлӑ шахматистсем чемпионатра тӗл пулчӗҫ. 2017-мӗш ҫул Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ. Ҫитес ҫул мӗнле ӗҫсем тума палӑртнӑ? Кун пирки Мускавра иртнӗ халӑхсен хушшинчи информаци агентствинче калаҫрӗҫ. Телемарафона республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫӳп-ҫапа тирпейлес ыйту пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗсенче те ҫивӗч тӑрать. Ку енӗпе Раҫҫей шайӗнче ҫӗнӗ проектсем пӑхса хунӑ. Ҫӗршыври регионсенче ултҫӑра яхӑн пысӑк мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Предприятисемпе организацисенчен тухакан каяшсемпе ҫӳп-ҫап ҫутҫанталӑка сиен кӳмелле мар, ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экологи ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре мӗнле ӗҫсем тума палӑртнине каласа пачӗ. Хытӑ каяшсене тирпейлекен полигон строительстви малалла тӑсӑлӗ. Шупашкар районӗнчи Илпеш ялӗ ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап куписене тирпейлемелле. Тӗп хулари водоканал предприятире юсав ӗҫӗсем ирттересшӗн. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Паян Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич регионсенчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Унта округӑн кӑҫалхи социаллӑ экономика аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулура Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ магистраль тӑвасси ҫинчен те калаҫрӗҫ. Ку проекта 2021 ҫулта вӗҫлемелле. Тӗплӗнрех Чулхуларан Хыпар хаҫатӑн тӗп редакторӗн ҫумӗ Дмитрий Моисеев телефонпа пӗлтерет. Чулхулара иртнӗ Михаил Викторович Бабич пресс-конференцийӗнче Чӑваш Республикине темиҫе хутчен те ырӑпа асӑнни кӑмӑла килчӗ. Михаил Викторович уйрӑммӑн илсессӗн темиҫе рейтингра, темиҫе позиципе Чӑваш Республики Атӑлҫи федераци округӗнчи темиҫе регионпа пӗрле Раҫҫей шайӗнчи рейтингсенче малти теҫеткери вырӑнсене йышӑннине калани савӑнтарчӗ. Унсӑр пуҫне Михаил Викторович Шупашкарта тӑвакан полигон пеккине Раҫҫейри ытти регионсенче те хута яма сӗнчӗ. Информаци технологийӗсем вӑй илсе пынӑ май вӗсемпе ӗҫлеме пӗлекен ҫынсем ытларах кирлӗ. Компьютерпа пӗр чӗлхе тупасси те тахҫанах кулленхи кирлӗлӗх пулса тӑчӗ ӗнтӗ. Шупашкарта иртекен ӗҫ профессийӗсен чемпионатӗнче паян электронлӑ тетел администраторӗсем, техниксем тата пулас токерсем ӑмӑртрӗҫ. Ку арҫын ачасем компьютерпа усӑ курма ҫеҫ мар, ӑна сӳтсе пуҫтарма та ӑста. Икӗ кунта ҫамрӑксен компьютера ӗҫлеме хатӗр туса ҫитермелле. Операци системипе кирлӗ программӑсене хута ярса интернетпа ҫыхӑнмалла. Шкул ачисем ҫак ӗҫе пӗрремӗш хут пурнӑҫлаҫҫӗ. Junior Skills программӑна икӗ ҫул каялла шкулта вӗренекенсене пулас профессие суйлама пулӑшса ӗҫ рынокӗнче кирлӗ специальноҫсемпе паллаштарас тесе йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне шкул ачисем компьютер урлӑ фрезер станокӗпе ӗҫлеме пӗлнине кӑтартрӗҫ. Чертежри ӳкерчӗке программӑна кӗртсе станпа деталь туса кӑлармалла ҫамрӑксен. Ку ӗҫе шкулта вӗрентмеҫҫӗ паллах. Ҫавӑнпа ачасем пӗр уйӑх ятарласа электромеханика колледжне вӗренме ҫӳренӗ. Вӗсем халех уже заводри ӗҫ вырӑнне специалистсен ӗҫне курма май килчӗ вӗсен ҫак программӑпа вӗренни. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, действительно питӗ кирлӗ программа тесе. Халь вӗсен питӗ интерес пур ҫак программӑпала япаласем туса кӑлармашкӑн компьютер урлӑ. Тепӗр пӳлӗмре те компьютерпа туслӑ ҫамрӑксем лараҫҫӗ. Вӗсем вара WorldSkills тӗнче ӑмӑртӑвӗн йӗркине пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Коммутаторсемпе маршрутизаторсене пӗр тытӑма ҫыпӑнтарса компьютера сетьре ӗҫлеме хатӗрлеҫҫӗ. Ку ӗҫ конструктор пуҫтарнӑ пек кӑсӑклӑ, палӑртать Орел хулинчен килнӗ Иван Детков. Система администраторӗ хальхи вӑхӑтра кашни организацинчех кирлӗ. Эппин, эп тӳрех ӗҫ тупатӑп, ҫирӗплетет каччӑ. Пӗрремӗш хут Чӑваш Енре электроника енӗпе те ӑмӑртаҫҫӗ. Сергей Ядаков тӑрӑшсах электронлӑ схема пуҫтарать. Виҫӗ кунта ӑна пӗр-пӗр хатӗр ҫине вырнаҫтарса ӗҫлеттерекен тумалла. Ун валли кӑлтӑксене тупса юсамалла, компьютерпа электронлӑ хатӗрӗн проектне ҫырмалла, унтан хута ямалла. Пӗрремӗш кун эпир платӑна пуҫтаратпӑр. Тӗрлӗ элементсем лартса паяльникпа паять тӑватпӑр. Халӗ эпӗ кунта резисторсем тата. Резисторсем диод тата конденсаторпа микросхема паять турӑм. Ҫак ӑмӑртура эп хама тӗрӗслетӗп. Хам мӗн пултарнине пӗлетӗп. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, кун пек ӑмӑртусене ирттерни ӗҫ профессин сумне хӑпартсах пырать. Ҫамрӑксем хапӑл тусах вӗренме килеҫҫӗ. Шупашкарти электромеханика колледжӗнче, тӗслӗхрен, кӑҫал пӗр вырӑна 4-5 ҫынтан конкурс пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Андрей Шоклев. Наномедицина, транспорт, энергетика тата интернет аталанӑвӗ. Ҫак юхӑмсене пуласлӑхра мӗн кӗтнине тата хӑш профессисем уйрӑмах кирлӗ пулнине Ярославль облаҫӗнче иртнӗ Раҫҫей ӑс-тӑн пулас лидерӗсем форумра сӳтсе яврӗҫ. Наукӑпа тата техникӑпа кӑсӑкланакан ҫамрӑксен йышӗнче Шупашкарти 35-мӗш шкулта вӗренекен Полина Зиновьева та пулчӗ. Унӑн аллинче отверткӑпа ытти ӗҫ хатӗрӗсем вӑр-вар выляса тӑраҫҫӗ. Хӑй ӑсталанӑ кимӗпе Полина пӗрре мар тӗрлӗ шайри ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Шӑпах карап моделӗсен спорчӗн ҫӗршыври ӑмӑртӑвӗсенче лайӑх ҫитӗнӳсем кӑтартнипе хӗр Раҫҫей ӑс-тӑн пулас лидерӗсем форума лекнӗ те. Вуннӑмӗш класра вӗренекен хӗрача мӗн пӗчӗкрен авиаципе шыв карап моделӗсен спорчӗпе туслӑ. Ҫак киленӗҫре, паллах, ашшӗн тӳпи те пысӑк. Вӑл йӗркеленӗ ҫамрӑк техниксен кружокне Полина кӗҫӗн ҫултах ҫӳреме пуҫланӑ. Пуканелле выляс вырӑнне самолетсемпе конструкторсем алӑран яман. Дмитрий Зиновьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак киленӗҫ ӑс-тӑна аталантарать, ӗҫ хатӗрӗсемпе усӑ курма вӗрентет. Анчах вӗрентекене техника кружокӗсем сахалланса юлни пӑшӑрхантарать. Шупашкарта кун пек станцисем халӗ виҫҫӗ кӑна. Ӑмӑртусене хутшӑнас тӑкаксене вӗрентекенпе ашшӗ-амӑшӗн хыҫҫине илме тивет. Ярославль облаҫне Полина форум ирттерекенсем пулӑшнипе кайса килнӗ. Ҫитес ҫулхи тӗнче чемпионатӗнче Раҫҫей чысне хӳтӗлеме вара ушкӑн хӑй тӗллӗн пулӑшу шырать. Укҫа ҫитменни ӑмӑртмалли модельсене те ҫӗнетме май памасть. Ачасем совет саманинчи двигательсемпе усӑ кураҫҫӗ. Анчах ҫакӑ та ҫамрӑксен ҫӗнтерес кӑмӑлне хуҫмасть. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Чӑваш Енри чи вӑйлӑ шахматистсем республика чемпионатне пуҫтарӑнчӗҫ. Ӑс-тӑн тупӑшӑвне 60 яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. Авалах шухӑшласа кӑларнӑ пуҫватмӑш ансат пек туйӑнать. 64 тӑваткӑл ҫинче 32 кӳлепене куҫармалла. Пуҫа ҫӗмӗрттерни вӑхӑта кӑлӑха яни мар. Хирӗҫ ларакан шухӑшлавне икӗ-виҫӗ утӑм маларах тавҫӑрмалла. Сергей Карякинпа Магнус Карлсонӑн тупӑшӑвне тӗнчипе сӑнанӑ хыҫҫӑн ӑс-тӑна ҫирӗплетес шухӑшлав хӑвӑртлӑхне ӳстерес тӗллевлисем нумайланни куҫкӗрет. Ҫулран-ҫул шахмат спорчӗ ҫамрӑкланать. Пӗчӗккисенчен кӗтмен комбинаци, хӑвӑрт тавҫӑру, тепӗр чухне аслисене те пуҫ ваттарать. Ҫавна витӗр курса тӑракан тренерсем кӑҫалхи чемпионата тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Пултаруллӑран та пултаруллӑ ҫамрӑксене аслисемпе вӑй виҫме ирӗк панӑ. Выляссишӗн мар, кӗҫӗннисене тӗрӗслес тӗллевпе, тесе ӑнлантарать республикӑри шахмат федерацийӗн председателӗ Михаил Мельник. Паянхи пилӗк партипе тупӑшу вӗҫленмест-ха. Кам ҫӗнтерессине ҫитес канмалли кунсенче палӑртӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак кунсенче Шупашкарта пилӗк-ултӑ ҫулхи ачасем валли Шахматушки ятпа хула ӑмӑртӑвӗ иртмелле. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Екатерина Абрамова, Олег Якимов. Шупашкарта вырнаҫнӑ килсӗр йытӑпа кушаксене вӑхӑтлӑх усракан центр уҫӑлчӗ. Кунта чӗрчунсене пӑхса тӑнӑсӑр пуҫне тӗрлӗ чир-чӗртен сыватаҫҫӗ. Паянхи кун центрта миҫе чӗрчун пуррине тата вӗсем еплерех пурӑннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. Иди ко мне, иди мой хороший, иди мой хороший. Килсӗр чӗрчунсене кунта урамсенчен тытса килеҫҫӗ е ырӑ ҫынсем тупса килсе яраҫҫӗ. Кайран пурне те вакцинаци тӑваҫҫӗ тата хӑлхисем ҫине чипсем ҫаклатаҫҫӗ. Ҫак пӗчӗк йытӑ ҫурисене нумай пулмасть курупкапа центра килсе янӑ. Халӗ пӗчӗкскерсене читлӗхе вырнаҫтарнӑ. Чӗрчунсем сивӗсем ҫитсен ан шӑнччӑр тесе те кунта тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Читлӗх урайне резина, улӑм тата хулӑн утиял сарнӑ. Читлӗхре пулсан та вӑхӑтра апат ҫиеҫҫӗ. Ҫынсем килнине курсан чӗрчунсем те савӑнчӗҫ пулас. Сасӑ парса хуҫине е пулас хуҫине хӑйсем ҫинчен пӗлтерме васкарӗҫ тейӗн. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Ирина Клементьева та чӗрчунсене усракан центртан пӗр йытӑ ҫурине хӑйӗн хӳтлӗхне илчӗ. Ҫак центрти чӗрчунсене пурин те пулӑшма тӑрӑшмалла терӗ. Пуҫтарӑннӑ журналистсем те ҫумри йӑвари йытӑ ҫурине килсе пӑхса тӑратпӑр тесе шантарчӗҫ. Кунти чӗрчунсене яланах пулӑшу кирлӗ. Ӑшӑ утиял, имҫамсем, тарӑн тирӗксем, мӑйкӑчсем тата апат-ҫимӗҫ ҫитмест вӗсене. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Республикӑри фольклор ушкӑнӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнче паллаштарчӗҫ. Уявра чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫинче упранакан юрӑсем янӑрарӗҫ. Кашни ҫын хӑйӗн ӗҫӗнче. Тӑрӑшса ӗҫленипе, чунне парса ӗҫленипе ҫеҫ чӑн-чӑн илем сӑн-пите те, кӗлеткене те, чун-чӗрене те кӗрет. Пӗр шухӑшлӑ, ӗмӗт-тӗллевлӗ ҫынсене пӗтӗҫтерсе тӑракан ылтӑн ҫӳпҫери тупра, шанчӑклӑ алӑра. 30 ҫул ытла ӑна Чӑваш Республикин Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Зинаида Козлова тата унӑн вӗренекенӗсем куҫ пек сыхӑ тытаҫҫӗ. Чӑваш фольклорӗн амӑшӗ кӑҫал ҫитмӗлте ҫавра ҫулне кӗтсе илчӗ. Ҫулӗсене пӑхмасӑр, хӑнӑхнӑ йӑлапа, ниме парӑнмасӑр хӑй ҫине тиенӗ лава малалла туртать. Пархатарлӑ ҫӗр ҫинче ҫитӗнекен йывӑҫӑн тымарӗ ҫирӗп, вулли тачка, тураттисем йышлӑ. Зинаида Козлова пек харсӑр ҫынсен пуҫарулӑхӗпе чӑваш халӑх пултарулӑхӗн йывӑҫҫи паркаланса хунав ҫумне хунав хушать. Алла-аллӑн тытӑнса, пур чухне те малалла. Ҫакӑн пек пурӑн та пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем. Шуҫӑм ҫутипе вӑйӑ карти салансан та халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтаракан вӑй пур. Икӗ алла, пӗр ӗҫ. Пуррине пӗрле, ҫуккине ҫурмалла пайлама вӗрентнӗ йӑлапа симӗс кӑвак хут ҫинчи салтак нушине пӗрле астивнӗ халӑхпа. Ватти иртме хӑй чысӗнчен, вӗтти вӗреннӗ ваттинчен. Салтак атти тӑхӑниччен ар шутне кӗме васкаман ача-пӑча вӑййи-кулли аслисемшӗн чун киленӗҫӗ. Вӗсем пуҫланӑ ӗҫне тӑсаканӗсем. Каярах ашшӗ-амӑшӗн ҫулне туслӑн такӑрлатса утта тухӗҫ, кӳршӗ-аршӑпа ӗне ырри те тутанӗҫ. Кивӗ йӑласене пӑсмасӑр, ҫӗнӗ йӑла кӑлармасӑр, пурнӑҫ уттинчен юлмасӑр кун кунлаҫҫӗ чӑвашсем. Паян та, 21-мӗш ӗмӗрте, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ҫемьесем ҫавӑрса, йышланса, вӑйланса. Эпир сире, чӑваш фольклорӗн амӑшне, паянхи уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Енчен те эсир ҫак ҫула ҫитиччен ырлӑхшӑн пурӑннӑ пулсан, малаллахи пурнӑҫа пурлӑхшӑн пурӑнса пӑхӑр. Ырлӑхпа пурлӑха тытса пыма сывлӑх пултӑр сирӗн. Эсир вӗрентнӗ юрра-ташша чӑваш халӑх юррисене, чӑваш халӑх ташшисене эпир пӗтӗмпех хамӑрӑн чӗре варринче усратпӑр. Ӗҫ ҫынни ҫулталӑкӗ ятпа иртекен 2016 ҫул хӑй чаршавне хупиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тума шӑпах вӑхӑт. Станок умӗнче тӑракансемпе е ҫӗр чавакансемпе танах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлекенсем кашни сферӑрах йышлӑ. Культура анинче халӑх ырлӑхӗшӗн вӑй хуракансен пархатарлӑ ӗҫӗ пулас ӑрӑва хӑйӗн техӗмлӗ ҫимӗҫне пама тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Цыпленков. Николай Фешин ӳнерҫӗ ятне тӗнчипе пӗлеҫҫӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман ун. Тӑхӑр ҫулта чухнех ашшӗпе пӗрле мастерскойӗнче ӗҫленӗ. 13 ҫулта шкула ҫӳреме костюм ҫӗлемеллех укҫа ӗҫлесе илнӗ. Шупашкарти ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ куравра Николай Фешинпа унӑн вӗренекенӗн пултарулӑхӗпе паллашма пулать. Икӗ шӑпа, икӗ истори ятлӑ вӑл. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа парӗ. Хусанти ӳнер шкулӗнчен вӗренсе тухсан Николай Фешин Питӗрти Илья Репин ячӗллӗ академие вӗренме кӗрет. Ҫу кунӗсенче вӑл Шупашкар хулинче тата Пушкӑртра тӑванӗсем патӗнче ирттернӗ. Ӳнерҫӗн чылай ӗҫӗсем чӑвашсен, тутарсен, ҫармӑссен пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне, йӑли-йӗркине сӑнлаҫҫӗ. Куракансем «Ҫармӑссен туйӗ» картинӑна уйрӑмах пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Ют ҫӗршывсенче куравран курава куҫса ҫӳрекенскере хӑй вӑхӑтӗнче пӗр вырӑс коллекционерӗ туяннӑ. Ҫӗнӗ экспозицире пурӗ 30 ӗҫ. Вӗсене Чикме тата Шупашкар музейӗсенче пуҫтарнӑ. Кунта нумай ҫыхӑнулӑх пур. Мӗншӗн тесессӗн хӑй вӑхӑтӗнче Николай Иванович Фешин Ҫармӑссен туйӗ картина йӗркеленӗ пулнӑ. Ҫавӑн картина эскизӗсем, этюдӗсем пирӗн патра та упранаҫҫӗ тата Космодемьянск музейӗнче упранаҫҫӗ. Ҫав шухӑш пире тахҫанах шухӑшлаттарнӑ, илӗртнӗ. Эпир ӑна икӗ ӳнерҫӗн икӗ калӑпӑр коллекцин пайӗсене пӗрлештерсе курма тахҫанах ӗмӗтленнӗ пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫармӑссен туйӗ е чӑваш туйӗ унта нумай пӗрпеклӗхсем нумай. Вот Николай Иванович Фешин хӑйне этюдисене, эскизӗсене Шупашкарта та пуҫтарнӑ, Липша ялӗнче те пуҫтарнӑ, паллах, та вӑл ҫармӑссен енче те пуҫтарнӑ. Куравра Николай Фешинпа унӑн вӗренекенӗн Александра Григорьеван картинисем, документла фотоӳкерчӗкӗсем пур. Икӗ ӑста пӗрремӗш хут Хусанти ӳнер шкулӗнче тӗл пулнӑ. Николай Фешин тӗнчипе паллӑ ӳнер ӑсти, Александр Григорьев ҫамрӑк ӳнерҫӗ. 20-мӗш ӗмӗрти ӳнерҫӗсене тата мӗн ҫыхӑнтарать? Кун пирки тӗплӗнрех Шупашкарти ӳнер музейӗнчи курава ҫитсе пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.